Hais nyob zoo, nyob zoo na, nyob zoo sawv ntxov los peb haus kas fes. Haus kas fes na, tus kas fes no mas haus tau zoo tiag tiag li na yom. Yog leej twg xav yuav los haus tau na, tus no haus tag lawm mas nws yuav ua rau koj mus hoob nab no yom, mus hoob nab yooj yooj yim na. Nws yeej zoo yuav luag npaum li tus qhov los phiaus thiab na yom. Tus kas fes no na. Ntxim qab heev li os, twb cov pa tsw tsw qab xwb. Los peb do kas fes haus na. Haus kas fes, tus kas fes no nws tsis muaj nab tas na, nws tsis muaj nab tas, yog tias leej twg nyiam haus kas fes na yom, tab sis ntshai tsam yus muaj ntshav qab zib tej no los haus tus kas fes no rau na, haus tus kas fes no vim tias tus kas fes no nws tsis muaj nab tas, lawv muab cov lawv hu tias nyab vam no na yom, coj los ua pab xom rau hauv no xwb ces nws muaj tso qab zib tab sis tsis qab zib ib yam li rau nab tas no. Tag nrho hauv tus kas fes no lawv muaj cov los ua no yom, lawv muaj ntau ntau yam kawg nkaus li na nyob rau hauv no na. Nyob rau no muaj ntau ntau yam, lawv muaj cov khoom uas tib neeg nyiam nyiam xws li tias cov hais nees tsw, cov kheem tshauj no na yom, nws muaj cov no pab xom nyob rau hauv no thiab na. Yog tias leej twg xav tau kas fes khun na phaj es haus kom yus txhob muaj cov thaj nab tas ntau ntau na ces los haus tus kas fes no na. Koj haus tus kas fes no los nws kuj tseem pab tau rau yus detox rau yus thiab na. Pab tau detox rau yus kom yus mus hoob nab yam yooj yooj yim kawg nkaus thiab na. Ntxim qab tiag tiag li lauj. Tsw tsw qab li os. Los haus na, yog tias leej twg xav haus no los yuav pais haus no yom, nws kuj tsis kim thiab. Tus kas fes no nws kuj tsis kim thiab os. Nyob li 500 tawm no yom, 500 tawm npaj no na. Nws muaj cov loj cov me yom, nws muaj cov hnab loj hnab me. Cov ua kav ntawd no ces nws muaj 15 xoom, ho cov ua hnab no ces nws muaj 10 xoom los yog li cas no 12 xoom ntawd no yom, nyob rau hauv na. Los peb haus ua ke na. Ntxim qab heev li.